Manteision o weithio'n Ngheredigion yw bod chi'n cael aros yn lleol, byw yn lleol, gweithio yn lleol. Mae'n bwysig cofio bod yn rhaid mynd o chadr leol i cael llwyddo. Mae digon o gyfleoedd i gael yn y milltir sgwâr. Wel, des i nôl i'r ardal yma ar ôl bod yn prifysgol yn Caerdydd, a fi'n credu y prif reswm i fi 'di aros yma yw achos mae teulu a ffrindiau fi yma, a fi'n hoffi byw yn cefn gwlad, a mae'n eitha neis byw y bwys y môr hefyd. Un mantais da yw bod yn agos fy nghalon ni a bod ni gyd yn cymuned clos iawn. Hefyd mae pobl yn meddwl bod rhaid chi trafeilu bant i gael opsiynau gwahanol i weithio, ond mae opsiynau i gael o le chi'n byw sydd yn dda iawn. Fan hyn mae'r teulu, fan hyn mae'r ffrindiau. Golygfeydd godidog gyda ni yma yn Llangrannog, gyda ni'n ffodus iawn o gael ardal ysblendid iawn. Dim rhaid i fi symud bant i'r dynes mawr, i'r cael swyddi cyllid. It's a unique balance between work and life balance, which you just can't get working in big cities. O'n i arfer trafeilu lan i Caerdydd bob dydd, a'r siawns i ddim wneud na, mae wedi newid bywyd fi'n personol a bywyd i'r teulu fyd. Ond y mwy na ni, mae'r ffaith bod dyluniaeth yn fodlon dod â swyddi a arian mewn i'r ardal yn meddwl bod cyfle i fi weithio yn y maes newydd, exciting. Fi'n credu bod e'n bwysig i ni trial cadw talent yn yr ardal yn hytrach na bod pobl yn meddwl bod yn goffod symud bant.